Omureeberezi owahuumwire ahabwa West Ankole, Bishop Yona Katonene okugamba ebi n'ebindi abaire abembiiremu okushaba okutebeekanisiibwe abeegi abaashomiireho ky'eizooba. Aba n'ab'omwaka gwa 1980 bakaba bari abaana b'aboojo, 1986 ky'eizooba yaahinduka eishomero ry'abaishiki kandi baingi omuribo tibatumire. As you study put your trust on who? On God. Reeta aha kusiima nangwa n'abategyeki nibabaasa kwija ngu basiime twaba contributingire kwonka ekikuru kwija aha kusiima Ruhanga n'okumuhimbisa ahabw'okuba n'omutegyeki. Parents of Kizoba Girls to fear God and shun evil. Okushaba kw'okusiima kwareeta n'abo abeebembiireho eishomero eri n'abahwezi baabo. Governance for good governance, I want to thank the headmistress, I want to thank staff. To thank the administration, to thank the present headmistress and her staff. Naomi Karenga oyebembiiremu ebyo nagira ngu obutamanya ahi waarugire ni kibi. Because if it wasn't for God, this wouldn't have come to pass. And whatever we have ahead of us, I know He is with us. I want to thank God for this successful event. I'm born in Kyeizoba, raised in Kyeizoba, married near Kyeizoba, my blood is from Kyeizoba and I'm proud of that. Tibarisibwa Catherine Freedom orikwebembera Kyeizoba Girls Secondary School hariho obutumwa obu yaheereza abeegi. This is your home. We praise God Almighty for bringing this plan into a reality. Okushaba kwahwa n'okusiima kandi bangye kuhaasirira abeegi abarikuza kukora ebizaamu ahabwa UCE na UACE kandi abaakozire gye ab'omwaka 2022 nabo baasiimwa omu muringo gw'omutaano. When life becomes hard, sing that song, God is there, you will make it. Ebi n'ebintu ebi abaana bekoreire omu mikono yaabo kuruga omu new curriculum, competence based curriculum. Omwana owaaruga kukora ekintu nk'eki takubaasa kubura oku araabeho nyenkyakare. Twaza aha kanisa ya Nyamitirwa Church of Uganda, Rev. Munyaneza yaija kusiima Abakristaayo na munonga abarikukwatira ekanisa ebi n'ebindi yaabigamba bwanyima y'omureeberezi wa Nkore okuhamya Abarundi. Empiiha nizeetaagwa kwonka hariho ebintu ebi otakagura n'empiiha ahabw'okuba hariho nk'obunywani, obunywani tokabugura. Twashemererwa Omukristaayo then tuwangye omu buriisa obu omuruka ogw'oburiisa omu Makenke Church of Uganda n'eka ye okuhayo eitaka bakarihayo obutunu bakakwasa ebihandiiko bakabyekwasisa Bishop. Rev. Munyaneza nagira ngu oihireho okurangira ekigambo kya Mukama, amaani hati gari omu bwombeka n'okwongyera kukwatira Abakristaayo bayongyera kutunga nari kumanya ebikwatiraine n'eby'entaasya.